Дала боху Къуръан чохь: «فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون». ЧӀогӀа аят ду хӀара. ХӀокху аятан маьӀна даллий, ас хьан дуьйцур ду. Хьашс аьлла долу дакъа лета йолу цунна. Илхо сан йоцург хьашс аьлла олий, дакъа лета йолу цунна. Баккхийчара дуьйцура. Хьашс элира. ХӀара шен вирд элира цо. Шен вирд. Нахана атта вирд хетахь а, хала вирд ду шуна элира цо. Нахана атта вирд хетахь а, хала вирд ду шуна элира хьашс, дакъа лета йолу цунна. Цуьнан вирда парз ламаз динчул тӀаьхьа бӀозза ла илаха иллаллах алар ду-кх, и ду цуьнан вирд. Атта ду-кх и дуй, 100 бен дац, кхин дац и. Цундела аьлла цо и. ХӀара вирд нахана атта хетахь а, хала вирд ду шуна шен вирд элира цо. ХӀара вирд хьаэцна, юхара вирд дитинарг вуй элира цо. И стаг керставар кхерам бу элира цо. Шен вирд хьаэцна, юха дитина волу стаг вуй элира цо. Бераш керставар кхерам бу шуна элира. ХӀинца ладогӀалаш кху аят. Дала боху Къуръан чохь: «فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه». Дала оцу мунепикъийн дегнаш чу нифакъал дуй, мунепикъал дуй, и дилар ван бахьа церан дегнаш чу. «إلى يوم يلقونه». И мунепикъ нах шена дуьхьал бахкалца, мунепикъ нах болуш дӀабевр бац уьш боху. Валлахьи, цу бел. ХӀун бахьана долуш хьадуьйцу Дала? ЧӀогӀа опасно ду. «بما أخلفوا الله ما وعدوه». Далла шаьш йина йолу чӀагӀо юй, цара юхаяр бахьана долуш. Ӏеламнах боху: ахь цхьа хьайна хӀума тӀелоций боху, хӀара хӀума дийр ма ду ас аьлла. Масала, сагӀина хӀума лур ма ю ас аьлла. Нузар дина, ахь хьайна тӀедуьллий боху. И дар обязательно ду хьуна боху. Хьажалахь, юха кхин опасность ю хьуна цигахь боху. ХӀун ю? Делаца беш барт ма бай хьан боху. Делаца бина болу барт ахь боху боху. Мунепикъийн сипат ду хьуна боху. Юха хьоьгахь долу мунепикъал дуй, и чӀагӀделла, къематде Далла дӀадала а там бу боху. Хьо керставала а там бу боху. Хьажал кху хӀун боху. ХӀун бахьана долуш хир бу уьш боху къематде Далла дуьхьал кхийдалц мунепикъ нах? «بما أخلفوا الله ما وعدوه». Цара Далла елла йолу чӀагӀо юй, Далла цара делла долу дош дуй, и дохадар бахьана долуш. «وبما كانوا يكذبون». Цара эш боттар бахьана долуш, уьш харцдер бахьана долуш. Илсханатул Хьажи вирда, иза нузар дина вирд ду иза, парз вирд ду иза. То есть стаго шена тӀедуьллуш долу вирд ду, везан Дела, хӀора парз ламаз динчул тӀаьхьа, хӀора парз ламаз динчул тӀаьхьа бӀозза ла илаха иллаллах эр ма ду ас аьлла, тӀелоцуш ду хьан. И хьаэцна ахь дитахь, Деле цхьаъ дийца а дийцина, юха хьайн дош лар ца дина гӀо боху, тӀаккха кхерам бу хьуна боху, хӀун кхерам бу, мунепикъал тӀе да. Керстанал дуй, цул а опасно ма ду мунепикъал. Цундела ахь цхьа хӀума тӀелоций, ахь дош лой Далла, ларлолахь, и дош кхочуш ца дарах, и дош кхочуш делахь, оха кхераме ду хьуна. Оцу везачу сийлахь волчу Дала вай делла долу дешнаш лардан къонахий дойла вай.